Oke guys, selamat siang ya. Nah, kali ini kita akan mereview alat fetal Doppler ya. Ini adalah alat untuk mendengarkan detak jantung janin. Alat untuk mengecek detak jantung janin. Nah, ini dusnya ya, Magic Fetal Doppler ya. Nah, oke. Nah, ini bentuk alatnya ini. Nah, ini seperti ini bentuknya seperti drone ya. Nah, ini Magic Fetal Doppler ya. Kemudian aksesorisnya ini ada headphone ya, jadi sangat praktis untuk dipasang di kuping ya. Cara mendengarkannya ini jadi sangat amazing. Terus ini adalah jelinya atau lubrikarnya ya, jeli USG-nya ya, yang nanti akan oleskan ke perut bumil ya. Nah, terus ini adalah bagian kabel recording ya. Nah, oke. Cara penggunaannya ini sangat praktis ya. Oke, langsung saja kita ke TKP ya. Oke. Ayo tes no. Tes. Nah, pegang alatnya, pasang. Wah, bagian-bagian dari Magic Fetal Doppler ini ya. Nah, ini adalah bagian deteksi perut suara bunyi alarm, bunyi ledakan. Iya, alarm. Iya, speaker. Nah, ini adalah bagian suaranya atau speakernya. Terus nah, ini ada bagian colokan, ini dua ya. Nah, ini bagian colokan ya, colokan headphone ini ya. Nah, ini headphone dan speaker atau headphone ke jack. Nah, ini adalah bagian untuk volume. Nah, kita tes ya. Sebelum digunakan, kita pasang dulu nih baterainya ini di bawah ya. Nah, ini kita pasang baterai 2 ya. Nah, ini ya, kita pasang kabelnya dulu ya. Nanti sebelum digunakan itu baterainya harus full ya, jadi bisa mengecek detak jantung janin dengan akurat dan bagus ya. Nah, kemudian ini adalah bagian headphone-nya. Nah, ini sangat praktis sekali ya. Nah, jadi untuk para bidan-bidan dan dokter kandungan ya, nah, ini sangat cocok ya untuk menggunakan ya. Nah, ini oke, pasang headphone ya, headphone dan masukkan ya sini ya. Nah, ini sesuai monitor lubangnya ya. Nah, terus ini adalah
bagian on off-nya ya. Nah, ini ada tanda merah hati, gambar hati ya. Jadi cinta bumil ya. Jadi bagi ibu-ibu nih cocok nih. Cinta ibu-ibu bumil ya. Nah, ini sangat cocok. bagi para suami ini sangat cocok, ini bisa membeli magic fetal dopplernya nih ya. Nah, nih. Aduh, kayak gitu. Nah, sebelum dicek ya. Ini kita pakai ya. Kasih jelly ya atau lubrikat ya. Lubrikatnya ini jelinya ya. Nah, secukupnya ya. Terus kita oleskan ke bagian perut sini ya. Nah, ini bagian perut sebelah kiri ya. Nah, ini. Nah, oke. Nah, ini adalah Monitor USG. bisa connect ke monitor ya. USG ya. Nah, ini bisa connect. Nah, ini modelnya nih. Lihat dong gambarnya. Mana? Ini yang perlu pusat-pusat Oh bayi. iya. Nah, kemudian jelinya kita taruh di sini ya. Rasain. Lubrikatnya ya. Nah, ini kita kasih jeli secukupnya ya. Nah, kemudian kita Terus. taruh ya. Posisi bagian bayi ini adalah sebelah kiri dari bumil ya. Nah, ini caranya kita Usap-usap. usap-usap pelan-pelan ya. Jadi tidak boleh Sembarangan. keras-keras ya. Pelan-pelan aja ya. Nah, nanti kita puter ini bagian volumenya ya. Nah, ini kita puter. Yang pertama kita puter aja ini untuk volumenya rendah dulu ya. Ya. Baru nanti kalau sudah dioleskan sini kita putar lagi volumenya agar terdengar detak janin ya. Nah, terus apa lagi nu? Kemudian untuk pemesanan dropper berbagai merek ya, bisa dikontak di channel Karya di Medika ya, sahabat-sahabat ya. Ada merek Doppler, Vistos dan lain-lain ya, sahabat-sahabat ya. Kemudian normal detak jantung janin ini adalah 120 sampai 160 per menit ya. Ini bagus ya. Jadi bisa dicek di usia 12 minggu ya. Nah, ini nanti kalau udah usia 6 bulan, nah ini posisi letak punggung janin ini akan kelihatan ya. Di usia 6 bulan ini itu pengecekan untuk letak punggung janin, nanti bisa jelas di sini ya, kelihatan di bumilnya ya. Nah, ini oke, sampai di sini dulu ya cara menggunakan magic fetal doppler ya. Jadi sangat praktis ini ya caranya. Ah, ini mendengarkannya dengan pakai headphone ya. Jadi sangat simple dan praktis. Pokoknya fetal doppler yang sangat amazing untuk mendengarkan detak jantung janin. Detak jantung janin ya, sobat-sobat ya. Oke, terima kasih ya. Jangan lupa jaga kesehatan dan tentunya salam sehat selalu.
Semoga bermanfaat. Jangan lupa ya untuk dukung selalu, like and comment dan share ya, subscribe ya sobat-sobat ya. Oke, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, bentuk dari magic fetal Doppler ya. Nah, itu sangat simpel dan ringan dan sangat praktis untuk digunakan ya, dan juga disertai dengan buku panduan. Buku panduannya ini ya. Nah, itu sip. Oke, terima kasih.